Indak lesok. Itulah seorang Muhammad. Pantas Allah mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, menjadi rahmat bagi seluruh alam. Diselesaikan Nabi secara bijaksana itu, dia berusia muda, raso tagak bapayuang awan urang tu, Pak. Nan bak mandi di anak sungai. Raso disiram aia mawa nan bak diureh pati santan, sanang anggoto katujuahnyo. Karena apa? Kebijaksanaan seorang anak muda yang calon rasul. Itulah dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambo doaan apak-apak nan maikuik baliau, samo jo baliau di sarugo nanti. Nah, salah satunyo urang nan maikuik Nabi tu, nan mamanjang jangguik. Nah, jadi nan tak bajangguik, panjang lah lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa qala aidan, "Inna fil jasadi mudghah, idza salaha, salahal jasadu kulluhu, wa idza fasada, fasadal jasadu kulluhu, ala wa hiyal qalb." Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Balai Baru, beserta seluruh Bapak Pengurus yang telah mengabdikan diri kepada Allah, membangun fisik masjid kita ini. Menurut mata saya, kalau malas juga orang berjamaah lagi, masjid seindah ini, atu ndak ado nan ka disabuik lai. Tando ati urang tu lah tatutuik. Ya kan? Kemudian secara mengimarahkan, Bapak pengurus bersama-sama dengan jamaah berusaha mengadakan kegiatan-kegiatan Islam, tentu terutama sekali mengimarahkan masjid ini. Dengan banyak kita berjamaah bersama-sama untuk mendirikan salat berjamaah, minimal orang yang tinggal di sekitar ini. Karena awak nan angek di tapi api, nan dingin di tapi aia. Ambo doakan jamaah Masjid Raya ko sehat sajo. Taruih datang berjamaah ka siko. Ternyata juga diadakan kajian-kajian Islam di masjid kita ini, termasuk mengadakan tabligh akbar. Maka pada malam ini, alhamdulillah, ayam goreng restoran Sinjai, rancak Jambatan Suramadu, dek jadwal lai sasuai, malam kini kito batamu. Lai sehat se ibu-ibu? Tapi nanti mati juo, rasailah nanti. Bara nan ka sehat awak nanti mati juo. Ndak ado kito nan tak mati. Ya kan? Nah. Itu ado Arfan namonyo, nyo manggaleh, maanta-antaan galeh ko jo ojek, hanyo giliang dek urang. Ni, tu kalau nan ka mati. Alun babini lai, mudo baru. Ya kan? Jadi nan gaek ko nan lah babini ko ndak baa mati ko dah. Nan bujang-bujang tu ibo, inyo alun babini. Nan kito hormati Bapak RW, Bapak Lurah kalau ado, Bapak RT, seluruh pemuka masyarakat, nan gadang basa batuah, andeko pangulu adaik, arih budiman tak basisiah, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Semoga niniak mamak di Kuranji ko sehat sajo, amin. Kemudian kito muliakan para alim ulama yang terdiri dari imam masjid, khatib, dan qadi, dan seluruh tuanku sidang masjid yang memberikan pencerahan, dan guru-guru wirid kita, para tuan guru, ustad, kiai, ulama, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagak jo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan ulama kito ndak taputuih di Kecamatan Kuranji ko. Amin. Kemudian nan kami hormati komunitas ibu-ibu. Ado mungkin nan istri polisi, tu ibu-ibu Bhayangkari namonyo. Ado nan istri pegawai negeri, tu PKK Dharma Wanita namonyo. Ado ibu-ibu nan organisasi Muhammadiyah, tu ibu-ibu Asiah namonyo. Ado pulo ibu-ibu basarawa lepis tu nyo cabiak di lutuik, kemudian bajunyo sampik, tu nyo lilikan salendang di lihia, rambuiknyo nyo gerean, nyo cat sarupo bulu simpai. Tu namonyo ibu-ibu Budanir, Badan Usaha Dana Rentenir. Itu indak ambo hormati ibu-ibu tu. Nan itu. Tapi nan lain tadi ambo hormati. Komunitas ibu-ibu nan baiak tadi di Minangkabau disabuik Bundo Kanduang, Limpapeh rumah nan gadang, Sumarak anjuang paranginan, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, iduik tampaik baniaik, mati tampaik banazar. Kok lapa kami tampaik mintak nasi, kok auih kami tampaik minum aia. Aia janiah tapian suci, urang nan arih bijaksano, paibo jo anak dagang, panyantun jo pakir miskin. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Tu santiangnyo ibu-ibu. Ya kan? Baiko nyo ka tangah lo lamang. Ha. Jan babaso-baso ko ndak, Pak? Nyo lah payah mambuek. Kalau babaso awak bapantun ibu-ibu ko, beko ibo tiak. Ado lo pantunnyo kalau awak babaso tu, Ustaz? Ado. A pantunnyo? Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, lalu ka Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak, jamaah babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha, kan? Jan babaso-baso ko tintiang salah. Ya kan? Pak, apak alah pai ka Solok? Alah. Ya kan? Ka Solok ko ado duo nagari, ciek Cupak, ciek Talang. Tu jalan tu harus kito lalui kalau kito pai ka Solok. A bedanyo lalu ka Talang jo ka Cupak? Ndak ado nan tahu doh. Apo do payah bapikia ambo salah manarangan. Kalau ka Cupak awak lalu, masuak bareh, kalua jo bareh. Tapi kalau ka Talang, masuak bareh, kalua lamang. Caliak lah beko. Kan? Ah, itu kalabiahan. Ah, itulah hebatnyo urang Balai Baru. Masuak bareh, kalua lamang. Kan? Ibu-ibu nan mamasak lamang tu, ya Allah, masuaklah ka sarugo. Kok dapek sadang mambuek lamang ko musim lo durian, ya ndak? Ya Allah, ya Tuhan. Nah, kiro beko durian ndak ado, doa sajolah kito makan beko. Kini mangaji ciek lu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, ayat-ayat yang berkaitan dengan Rasulullah sudah saya bacakan tadi. Pertama, tidaklah Muhammad itu kecuali dia seorang rasul. Sabalun baliau, sudah berlalu beberapa orang rasul. Sabananyo banyak, tapi nan wajib kito katahui 25 nyo. 25 urang. Ah, itulah rasul-rasul nan lah berlalu sabalun Nabi Muhammad. Peringatan Allah di bawahnyo, apabila rasul itu mati atau terbunuh. Jadi, nampaknyo rasul nan 25 tu, Pak, ado nan matinyo tabunuah. Urang lah ka doso urang mambunuah tu, ya ndak? Nabi dibunuah. Ha. Ya kan? Atau dia itu meninggal. Apakah kamu yang telah didakwahinya akan kembali ke belakang? Ya kan? Aratinyo, setelah Nabi ko ndak ado, apokah kapia awak baliak tu? Kalau di awak kini sabananyo ko, Pak, luar biasa kalau awak baiman. Bab itu, Nabi tu ndak pernah batamu dek awak. Tapi kita sangat yakin, ya kan? Walaupun ndak bertemu, ajaran yang beliau bawa ini benar. Sebab kedatangan Rasul itu, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Dari segi apa saja, Pak. Beliau tu uswatun hasanah. Dari segi apa saja kita tinjau, dari segala lini Rasul itu uswatun hasanah. Maka pantas kita ikuti beliau sampai kita meninggal. Ya kan? A sia nan babaliak ka lakang, atau engkarnyo baliak ka Islam, indak ka maagiah mudarat ka ambo doh, kecek Allah. Tu ingek-ingek awak tu jo baso nan saketek tu, ah. Kalau awak babaliak kapia, ndak ado akibatnyo ka Allah. Akibatnyo ka awak. Ha, maka berhati-hatilah, jangan kita kembali kafir. Labiah-labiah awak nan lah umua 70-an ko, Pak, ambo lah 73 ni. Kalau kapia lo baliak, itu garam abih samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Ndak ada gunanya lagi. Hampir di garis finish, kita kalah. Walaupun salamo ko ndak pernah, tapi lah di garis finish kalah. Ah, ini berbahaya. Itulah yang disebut su'ul khatimah. Allah ndak ka baa-baa doh, awak nan ka baa. Iya kan? Ah, itu di surah Al Imran tadi tu. Kemudian dalam surah Al-Ahzab, "Tidaklah Muhammad itu seorang laki-laki bapak kamu." Nyo ndak apak awak doh. Siapa dia? "Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Muhammad itu Rasul Allah dan penutup para nabi. Jadi, kalau ado urang mangecek dirinyo nabi, Pak, jan picayo awak. Iya kan? Nah. Sadangkan iduik jo nabi tu dulu, Pak, alah ado lo urang nan mangaku nabi. Namonyo Musailamah Al-Kazab. Apo lai lah 1500 taun ko nabi ndak ado. Biko ado se muncul tu, Pak. Iya kan? Ambo nabi nan ke-26, ya. Nah, itu. Ada saja itu. Ah, jangan percaya Nabi Muhammad wa khataman nabiyyin. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ah, itu Rasulullah. Ah, kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, kedatangannyo untuk rahmatan lil alamin. Tu ingek je ciek lai tu. Ya kan? Awak banabi ka Nabi Muhammad, kadatangan Nabi tu rahmatan lil alamin. Nah. Kalau kito agiah contoh, Pak, kalau tatiru di awak, Nabi tu sabagai rahmatan lil alamin, ndak sesempurna beliau, batang anau se ditiru, Pak, itu awak ndak ka tabuang ka ma pai. Apak lai tahu anau? Lai. Caliak di apak batang anau tumbuah ndak targo ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, dimakan anak sinagari, jo kudo-kudo malamakan. Yo. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah. Elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Ha, ndak ado nan tabuang tu. Atau rahmatan lil alamin namonyo tu. Paguno di urang sadonyo. Iya kan? Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Dahulu alun ado catuih galo doh, Pak. Ah, batu dibituan urang, ah, diumpan urang jo rabuak dah tu. Cubo Pak ulang nan den baco sabanta ko baliak. Nah. Jadi kita memperingati, membaca sejarah Nabi ini, saya cenderung, bapak-bapak, kalau dapek judul awak ko, indak Maulid Nabi tu. Manga? Mambaco sejarah Nabi. Aratinyo, kalau dipindahan ka bahaso Arab, Sirah Nabawiyah. Ya kan? Sejarah Nabi, khusus Nabi Muhammad. Sabab ndak ado basuo hadis ulang tahun Nabi. Ya kan? Supayo hari Nabi lahia tu diulang tahunan. Ah, ndak ado hadisnyo. Itu iyo kecek urang Salafi tu mah, Pak. Ndak ado tu. Nan ado disuruah Nabi tu, ah, maingek mati. Jadi, apak nan lah gaek ko jan badomino, bakoa jo. Mati nan ka diingek lai. Ya kan? Ah, kecek Nabi, "Aktsiru dzikra hazimil lazati, yaknil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Jadi, mati tu ilang kelezatan hidup dinyo, Pak. Iya kan? Apak kalau ndak picayo, kalau ado Pak malapeh dunsanak ka mati, nyo ado bacincin rancak, bajam tangan rancak, dulu ndak amuah nyo magiah awak duit mintak. Ah, caliaklah inyo lah payah tu. Ah, bukak salah lah inyo padiah salah tu. Ndak nyo tagah lah tu doh, Pak. Sebab dia sudah melihat alam akhirat. Ah, itu jadi hilang kelezatan. Ah, iko nan disuruah Nabi maingek. Ingek-ingeklah iduik ka ari ulang tahun awak nah lah, Pak. Ambo kini 73, Pak. Tahun nan katibo 74, kok lai iduik jo tu, ah. Ah, di ulang tahun nan lahia ambo ka 74 tahun tu, batambah lamah tanago ambo atau tambah kuaik? Batambah lamah. Jadi, ndak ado gunonyo baulang tahun tu. Iya kan? Nan ka banyak kito ingek, maingek mati. Kalau lah mati, ibu-ibu, bapak-bapak, sadonyo tingga. Ado lai. Rumah gadang tingga, sawah gadang tingga, kabun sawit gadang tingga, bini gadang tingga. Tingga. Ha, dia kembali ke hadirat Allah. Nah, jadi awak malam kini mambaco sejarah Nabi. Kalau ditagah lo mambaco sejarah Nabi ko, Pak, ya kan? Itu awak nan ka pandie. Bab itu, kalau ndak tahu sejarah Nabi, baa ka maniru, aponyo nan ka ditiru? Ah, jadi tapaso kito ulang sejarah Nabi ko. Kito mulai sajak nyo ketek dulu. Indak, Pak? Nah, kutiko nyo ketek, sagadang cucu-cucu ambo tu, ah, sagadang buyut ambo tu, ah. Ah, tu Nabi tu, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, terpelihara dari segala macam perbuatan yang salah. Jadi, Nabi tu ndak pernah mancilok cubadak, mancilok jaguang, mancilok apo, ndak ado tu. Mancako ayam urang tu nyo bagadang malam, ah, tu ndak ado. Hanyo paliharo dek Allah sajak ke, malah untuak sarang setan di badannyo duo kali dibuang. Partamo, kutiko umua 4 taun, dibadah dadonyo, ado dicampakan sarang setan tu di dalam. Itu inyo ka barangkek Isra Mi'raj. Atu mangko Nabi tu rahmatan lil, adi awak baa mancampakan itu. Awak kan ndak ado dioperasi Jibril tu. Banyak se zikir. Banyak mangana Allah, barasiah ati tu, Pak. Tapi kalau banyak badomino, kasa ati Apak tu. Labiah-labiah nan kalah manjujuang kaleng, kama lah pai bana tu. Ya kan? Ya kan? Nah, itu. Kasa ati awak dinyo. Tapi kalau zikir, aluih ati awak dinyo. Karena berhubungan dengan Yang Maha Kuasa, yang punya segalanya ini. Mako ka ibu-ibu, kalau lai amuah ambo anjurkan. Lai amuah, Bu? Babaliaklah manggiliang lado jo batu lado baliak. Bab itu kamek rasonyo. Kalau jo balinder kan basiram jo aia kan? Atau engkau kurang kameknyo. Kalau ibu babaliak jo batu lado baliak bisa zikir, subhanallah, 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 subhanallah. Tapi kalau balinder, baa mairiangnyo tu. Ndak bisa zikir awak tu doh, mairiang balinder tu capek bana. Ndak batua bacaannyo. Di Batam ambo diundang urang mangaji, wali kota Batam tu mamadoan lomba batanak jo pariuak baliak. Iya kan? Manggiliang lado jo batu lado. Ya Allah, ya Tuhan. Kamek ladonyo. Iya kan? Akhirnyo urang kalah batanak di dindiang sajo. 6 jam sudah tu nasi ko pirang, baun listrik. Iya kan? Ah, itu nyo. Pikok batanak awak baliak jo pariuak tanah, kemudian nyo bakarak agak satangah senti, karaknyo tu harum, dimakan jo gulo anau. Jadi, banyak-banyaklah kita zikir kepada Allah. Nabi yang membuat hati beliau tu lembut itu. Karano hadis nan ambo bacoan tadi, Di dalam diri manusia ado darah beku, kato Nabi. Iza salaha, kalau baik darah beku itu, salahal jasadu kulluhu, maka baiklah seluruh gerak tubuh. Ya kan? Hati yang baik, kemudian darah dipompakan oleh jantung dengan oksigen sampai ke otak. Otak pasti berpikir yang baik. Kalau otak yang memerintahkan berpikir yang baik, tangan akan mengerjakan yang baik, kaki akan melangkah ke tempat yang baik. Salahal jasadu kulluhu, maka seluruh tubuh ini akan berbuat baik kalau hati yang segumpal itu di dalam baik. Wa idza fasada, kalau rusak dia, fasadal jasadu kulluhu, rusak lo seluruh tubuh. Kapalo bapikia yang negatif atau negative thinking, tangan mangarajokan nan salah-salah, ya kan? Ah, inilah dia. Maka hati ini yang ditata, kata Nabi. Ah, itulah kita membaca sejarah Rasulullah. Bagaimana Nabi menata hatinya, nyo jago pukua 1.30 malam, ndak lalok-lalok lagi subuah. Manga? Salat tahajud, salat tobat, ya kan? Padahal Nabi itu ndak badoso lai. Salat hajat, salat witir. Sudah tu nyo baco Quran. Maka hatinya tu lembut. Awak indak, sudah sambayang Isya, badomino. Sampai pukua 2 malam. Tu jatah bini se lah talanyo, mah badoso, Pak. Iya kan? Ha. Ha, ini ibu-ibu ya. Ibu-ibu kalau ado suami nan padomino naiak parak siang tu, usia se lai. Iya kan? Ha. Ambo kok padusi, Bu, ah, sudah Isya tu, ah, lalok suami ko jo awak lai. Kok padusi ambo, ah, di ibu, bah? Ha, lai tadanga dek Apak tu. Ibu ma nan suko suami ibu tu ka lapau badomino jo lalok sudah sumbayang Isya? Ha, ha. Ini ibaratnyo. Itu bini apak nan mangecek mah. Ndak den. Ini. Bu, lai amuah ambo kecekan. Kabanyakan ibu-ibu ko ado jo nan alun tahu, ambo agiah tahu. Mamakai parfum, mamakai harum-haruman, ndak pai baralek doh. Ndak disunahan ibu-ibu tu doh. Pabilo ibu makai parfum tu? Ka lalok. Ka lalok jo suami. Iya kan? Awak manawaran diri ka inyo. Lalok ak leda. Iya kan? Ha, awak harum, katiak diagiah Rexona. Andak talok dinyo pai badomino lah tu. Ini ibu dan bapak. Atu. Sabab dalam sejarah Nabi ndak ado badomino tu doh. Ndak ado, Pak. Bacolah sejarah Nabi tu, Pak. Kok ado Nabi badomino? Ndak ado. Mandanga musik se ndak muah Nabi tu, Pak. Tadanga musik tu hanyo sumbek talingonyo. Iya kan? Baitu jo Imam Syafi'i tu. Imam Syafi'i tu, Pak, ka bajalan nyo sumbek talingonyo. Sabab a nan nyo danga tu lansuang dapek dinyo. Iya kan? Jadi kalau tadanga dinyo urang basair, lansuang dapek sair. Tadanga urang malagu rusuah, tadanga dapek dinyo sakali. Ha. Ambo bapak-bapak kan ndak urang Kuranji ko doh. Kabatulan marantau dari Agam ka Padang, dapek karajo di PT Semen. Kemudian rumah dapek di Kecamatan Pauah di Koto Lua. Alai dapek dek ambo pantun dendang Pauah tu. Mungkin di urang Pauah ado nan tak dapek. Ado, Pak, dapek pantun dendang Pauah? Ha, ambo bacoan nah. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik ko indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka jayie jadi tanah. Sia nan malaguan itu dulu dendang Pauah ko? Pak Harun. Iko percuma aja di urang Kranji ko nyo ndak tahu. Nan basaluang sia ko? Pak Taba. Ha, tu nyo. Tu urang nan lai manyimak iduiknyo tu, mah. Ini bapak-bapak. Iyo kan? Ha, tu. Pak Taba namonyo. Saluangnyo namonyo saluang pakok limo. Ha, kan. Iyo kan? Ha, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ha. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, jadi kutiko Nabi umua 11 taun, dibawo dek pamannyo pai manggaleh ka nagari Syam. Ado juo urang nan masih taat manjalankan agamo Islam yang dibawo dek Nabi Isa. Namonyo Buhaira. Iyo kan? Nampaklah dinyo kalompok urang manggaleh ko dilinduangi awan, ndak kanai paneh. Iyo kan? Ya Allah, iko ado sakalompok urang dilinduangi awan. Di dalam kitab ambo caliak, urang nan ka jadi nabi tarakhir tu, ndak kanai paneh kama pai nyo linduangi dek Allah jo awan. Ya Allah, tolong tunjuakan urang ko balimo, nama nan calon nabi, tunjuakan ka ambo. Iyo kan? Nyo jawab dek Allah sakali, Pak. Tadanga Allah manjawab? Ndak. Nyo garak se urang nan barampek ko dek Allah, Muhammad. Iyo, Pak, tagak siko yo nak, unyian galeh awak, apak ka pai mancari aia, cek. Aia awak abih, cek. Jadi, Pak, cek, barangkek urang nan barampek tadi. Nabi tingga, urang nan barampek ko, dek Nabi ndak pai lai, ndak nyo linduang di awal lai doh, Pak. Bapaneh. Nampak di Pandeta Abu Hurairah, ya Allah, Rupanya anak muda itu calon rasul. Nan ampek ko kapuyuak tabaliak tu, kanyo. Ruponyo urang ko lalu lo ka laman pandeta Buhai. Kama, Pak? Kami ka mancari aia untuak minum. Lah auih bana aia kami abih. Deh, ka rumah salah. Lapau alun bukak ko doh. Di rumah ado jus naneh, ado jus naga, ado teh talua tapai. Ko teh talua ko lah. Teh talua ndak pakai tapai doh. Ndak. Ko baliau ko, di kantua baliau dulu taruih batamu jo. Rupo pangurus musajik siko. Yo jadi pangurus tu tadi, jan manguruihan musajik. Nyo dulu urang jadi pangurus ko manguruihan musajik, pitih musajik ko nyo pakai untuak babini. Ini bapak ini. Lah, tu tajadi tu, Pak. Masuak tansi. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Lah sudah urang ko minum, kecek Pandeta Bera, tu kawan nan surang tu baa ndak bao, Pak. Inyo maunyian galeh kami tu mah. Kok nyo cilok dek urang, jiko ndak ado urang maliang doh, Pak, insyaallah. Imbaulah anak Pak tu, nyo auih lo tu. Diimbau dek Abu Thalib, "Muhammad, come here!" Iyo kan? Lansuang Nabi bajalan, nyo iriangan di awan, Pak. Sampai ka rumah. Tibo Nabi di rumah Pandeta Buhaira tu, jo rumah-rumah tu dilinduangi awan. Ini suatu pelajaran bagi kita, Pak. Bajalan se samo jo Nabi, alun masuak Islam urang tu lai tu doh. Nabi alun lo jadi rasul lai. Bajalan sasamo jo Nabi, kanai linduangan awan Nabi. Apolai kito manjalankan sunnah Nabi. Jan bakicuah jo sumbayang, ndak? Ari rayo sumbayang, nan duo ari rayo tu. Ari Jumaik sumbayang, nan ari lain ndak. Ari tanyoan, mangko ari rayo jo ari Jumaik sempat sumbayang, pado indak. Ha, ngerti kan? Kalau ndak salat, putuih hubungan jo Allah. Banyak doa nan tingga kalau ndak salat. Duduak antaro duo sujuik sajo, Pak, tu salapan doa. Salapan. Dibaco dengan khusyuk tu. "Rabbighfirli, ampunkan ambo, ya Allah. Warhamni, kasiahi ambo, ya Allah. Wajburni, tutuik aib ambo, ya Allah. Warfa'ni, naiakan darajat ambo, ya Allah. Warzuqni, bari rezeki saya, ya Allah." Wahdini, tunjuaki ambo, ya Allah. Wa'afini, maafkan ambo, ya Allah. Wa'fu anni, sehatkan ambo, ya Allah. Nan paliang rancak rasaki tu kan sehat, Pak. Ndak ado rasaki nan sarancak sehat lai, Pak. Ndak ado na pitih asa sehat, awak ndak ado. Iya kan? Ado urang pitih banyak, tapi ndak sehat lai. Makan sate, naiak darah. Makan gulai kambiang, naiak kolesterol. Makan dalidi, bangkak kaki, asam urek. Ya kan? Makan gulai paku, naiak rematik. Makan kuniang talua, naiak kolesterol. Nan buliah kantang babuih sajonyo, pitih miliaran. Kantang babuih sajo buliah makan, kecek dokter lai. Itulah takantang iduik namonyo tu. Ndak ado gunonyo pitih banyak, mati sajo lai. Iya kan? Ambo kaum muslimin sampai kini, yo, nan katibo ndak tahu awak doh. Alun ado nan dilarang dokter ambo mamakan. Cuma awak sajo maliaronyo. Iya kan? Kalau ambo mangaji ka Bukiktinggi, Pak, kan ado nasi kapau Nilis di ateh janjang 40. Ah, suaminyo bendahara lu tu. Nampak ambo mandaki janjang 40 tu, kalau kini ndak ado ambo ka lepak. Nampak dek suaminyo tu, "Lis, iyo, tu Ustaz Ristawardi lah tibo," cek. Asiang dinyo tunjang nan kaki kabau tu, cek. Taba tu panjang lamak. Iyo kan? Anyo tanyo dinyo, "Maah, lai dak kolesterol tu, Ustaz?" "Maah lo kolesterol nyo perai macam." Iyo kan? Nyo nan kolesterol tu mah awak mangaluan pitih, yo kan? Apo nyo awak ni? Asa perai tintiang salah. Baiko lamang tu kalau ado nan sabatang ambo bao pulang. Buliah dapek lo cucu ambo di rumah beko. Iyo kan? Lai tadanga dek ketua tu. Oh, lah. Bu, lai sehat sabadan? Alhamdulillah, ambo doakan sehat wal afiat. Jadi, lah sudah lo minum Nabi, "Iko anak sia ko, Pak?" kecek Pandeta Abu Hurairah. "Anak ambo," kecek Abu Thalib. Takajuik Pandeta Abu Hurairah ko, sabab dalam kitab anak nan ka jadi Nabi tu anak yatim. Kini Abu Thalib mangaku apaknyo. Ah, kato Pandeta Abu Hurairah, "Ambo nyinyia lai, ndak berang apak ka ambo?" "Ndak, anak baa caronyo?" Anak angkek atau anak tapatan? Ya kan? "Iyo," kecek Abu Thalib, "inyo anak adiak ambo. Adiak ambo Abdullah namonyo. Kutiko anak ko dalam kanduangan, ayahnyo ko maningga." Alhamdulillah, ya Allah, lah duo di ambo basuo tando anak ko. Partamonyo dilinduangi awan, nan kaduo, nyo anak yatim. Ya Allah, ambo ingin nan katigo mancaliak tandonyo. Nyo ado tandonyo nan katigo ko. Iyolah, minta izin Pandeta Abu Hurairah ko. "Pak, buliah ambo caliak pungguang anak Pak ko sabanta?" Kecek Abu Thalib, "Buliah." Tapi Nabi manangih, Pak. "Ndak, malu den. Malu jan caliak pungguang den." Padahal punggung itu tidak aurat. Jadi, kito laki-laki ko kalau karajo barek, Pak, nan mudo-mudo, buliah ndak babaju, asa ndak nampak pusek jo pinggang. Iyo kan? Sabab pungguang jo dado ndak aurat di laki-laki. Tapi kalau ibu-ibu, jan sampai itu pulo karajo. Nyo masuakan urang ka rumah sakik gaduik beko. Iyo kan? Ha. Nyo apak-apak ko. Itu. Buliah. Iyo kan? Ndak baa doh Muhammad, pacaliaklah sabanta. Nyo tutuik matonyo di Nabi jo tapak tangan. Tu Nabi tu pamalu, Pak. Ya kan? Padahal dia belum jadi rasul. Kalau manutuik muko jo tapak tangan, lai samparono tasawuf? Ndak. Lai dapek di ibu pantunnyo? Nyo ado pantunnyo mah. Ndak dapek yo doh? Sagalonyo ndak dapek. Nasi jo alah ka dimakan, lado jo apo ka digiliang, garam nan jauah di Piaman, awak baladang tapi rimbo. Ati dapek ka ditahan, mato jo apo ka didindiang, didindiang jo tapak tangan, di salo jari tampak juo. Yo. Iyo kan? Acu itulah urang sadang bercinta, Pak. Tabayang taruih dek nyo, labiah-labiah ditutuik mato jo tapak tangan. Nampaklah dek Pendeta Buaira secara samar, ada semacam tulisan di kulit Nabi tu, Muhammadur Rasulullah wa khataman nabiyyin. Pak, apak paliaro anak ko yo, Pak. Anak apak ko ka jadi rasul nanti ko. Kalau tahu urang Yahudi, nyo bunuah, cek. Apak paliaronyo, cek. Dipelihara oleh Abu Talib, Nabi tu, sajak baumua 8 tahun, sampailah babini, sampai diangkek jadi rasul. Tapi Abu Talib tu masuak narako, Pak. Coba bayangkan, mamaliaro Nabinyo sajak umua 8 tahun, di rumahnyo Nabi turun jadi marapulai, nyo bela taruih dari urang Quraisy, nyo masuak narako. Lai tadanga dek Apak dek ngecek tu? Ha, sababnyo, Ustaz, inyo ndak Islam, indak salat. Jadi, urang ndak salat, bapak-bapak, barati inyo mangicuah dirinyo sabagai urang Islam. Nyo lai Islam, tapi ndak salat. Kalau Abu Talib, wah, masuak Islam se ndak. Masuak narako, Pak. Cuma lai agak enteng narakonyo. Ah, basipatu api, ndak masuak ka narako tu nah doh. Sipatu api, ah, nyo bajalan-jalan sajo di tapi narako. Baitu nyo pakai sipatu tu, manggalagak isi paruik tu jo anak ka ateh. Tapi ndak mati. Nah. Apo lai masuak narako bana, basipatu api se manggalagak. Tu jan ditinggaan jo salat, jan judi online juo. Kini nan manyansaroan urang judi online, oh, judi online, kecek awaknyo mancaliak Facebook jo tu. Kiro bajudi. Ah, bapak-bapak polisi Kan lai babarapo bulan nan lalu, alun satahun lai, nyo panggang dek bininyo, bininyo polisi tu. Iyo kan? Nyo kabekan jo balanggu. Iyo kan? Ah, nyo tembak, nyo panggang. Karano a? Karano judi online. Kenapa? Judi itu orang yang menang ketagihan, orang yang kalah penasaran. Ketahuilah para penjudi, kok manang awak gak duo urang, nyo kalahan 100 urang. Ndak ado bandar judi tu nan pernah bangkrut, Pak. Nan bangkrut awak nan sato bajudi. Lai tadanga dek Apak tu. Nah, itu. Nyo ado nyo nan mancilok-cilok bajudi ko kan. Alah kurang balanjo bini tu heboh lai. Ado ampek panyakik ko nan dilarang Allah, innamal khamru, minuman keras, wal maisiru, judi, wal azlam, picayo jo tukang tanuang, tu abih pitih awak siriknyo. Iyo kan? Ah, nan kau caliak, bacaliak tukang tanuang. Ilang ameh, caliak tukang tanuang. Ilang pitih, caliak tukang tanuang. Ilang bini, tukang tanuang. Kalau ilang bini, Pak, tadanganyo pai jo urang. Babini se awak, jaleh mangadu cari urang selera tu. Kalau lah nyo tinggaan awak, nyo pai jo laki-laki lain. Itu arif se lah awak, lah indak katuju awak dinyo lah tu. Jan itu jo nan dicari baliak. Iyo kan? Ah, nan suliknyo mancari bini ko kini. Di HP se, Pak, banyak jando-jando rancak menawarkan diri. Iyo kan? "Mas, saya janda beranak satu." "Mas ndak perlu mencarikan uang lagi, karena saya kaya raya dan punya mobil. Yang perlu kesetiaan, WA saya sebelah kiri." Ini. Telepon situ lai. Ini apa? Mangai cari bini ilang tu. Ah, sudah tu mandabiah korban untuk berhala. Tu dosa besar. Iya kan? Ah, kalau iyo kito ka maikuik-i Nabi, ka manjalankan sunnah Nabi, ingin sapayuang jo Nabi di akhirat, ingin samo di sarugo jo Nabi, tinggalkan semuanya itu. Jadi, baa nasib Abu Thalib tu itulah. Kalau kapia, Pak, ndak ado istilah masuak sarugo, walaupun mamaliaro Nabi. Apo lai awak, Pak? Awak ndak ado mamaliaro Nabi tu. Ah, kapia lo, ah, tambah sansaro tu. Iya kan? Kapia tu sabana dek lah bahaso Minang mah, Pak. Kalau jo bahaso aslinyo kafir, artinya tertutup. Tertutup, ah, Tertutup pintu ati, ndak amuah manarimo wahyu Allah. Ha, kafir namonyo. Di urang Minang kan sadonyo kok kikir, kikie. Kok galadir, galadie. Kok kafir, kapie. Ha, itu urang Minang. Nyo ubah sadonyo jo ie. Ya kan? Ka hilir ka ilir. Ya kan? Nah, tu. Pandir, pandie. Ha, tu. Ah, tu bahaso Minang lawaknyo. Ah, di urang Minang, istilah kafir tu di Bukittinggi, Pak. Nyo jadian se bahaso Bukittinggi lah. Urang Arab, Pak, kalau lamo nyo baselo sarupo awak ko, ah. Ah, tu kan di awak di Padang kan apo namonyo, kapocong. Iyo, kapocong. Ah, tu tengkaknyo tagak. Ah, baa kaki? Kafir dam. Kafir tu tertutup, dam tu darah. Jadi darah ndak lancar kalau awak baselo ko ka bawah. Ah, mangko tu kaki tu apo? Kram. Ah. Anyo jadian se bahaso Minang lai. Baa kaki nyiak, kapie radan kaki den. Ha. Tatutuik darah. Jadi dari bahaso Arab tu, Pak. Kapie radan tu dari bahaso Arab. Ndak bahaso Minang asli tu dah. Bahasa Arab yang diminangkan. Nah. Ado ciek lai. Kalau awak minum kopi, Pak, rasonyo ndak cukuik kalau ndak ado makanan ringan. Tu itu. Ah, kecek awak ka ibu, "Ah, nan ka dikulek ko, Bu, jo minum kopi ko. Ah, nan ka dikulek." Satahu awak kan itu bahaso Minang. Iyo kan? Iyo, bahaso Minang asli itu ndak. Itu dari bahasa Arab. Jolongnyo kata kerja tu akala yakulu kul. Nah, kul tu makanlah. Jadi, barubah kato kerja ko jadi kato benda, makulan. Artinya apa? Makanan kecil. Anyo jadian urang Minang, kulek. Anyo pakai di restoran kini, kuliner. Ha. Iya kan? Itu dari bahasa Arab, makulat. Nah, atau maso ketek Nabi tu. Kini dicaliak maso remajanyo lai. Kutiko samo jo anak-anak ambo nan mudo-mudo, nan bujang, Pak. Satiok tanggal 1 Zulhijjah, Pak, kini lah nyo ubah dek urang, tanggal 9 kini lai. Tanggal 1 Zulhijjah, Ka'bah tu dituka kainnyo. Jadi, dibarasiahan, dituka kainnyo jo nan baru. Kalau kalamahannyo tanggal 1 tu dulu taambek-ambek jo urang banyak tawaf. Kalau tanggal 9, urang lah pai ka Arafah wukuf. Jadi langang di Makkah tu. Asik kutiko tu lah urang barasiahan Ka'bah. Ah, sajak dulu model itu tu, Pak. Sajak zaman jahiliah lai. Jadi, kutiko Ka'bah tu ka dibarasiahan, nan namonyo Hijir Aswad tu dipindah lu. Ka'bah lah barasiah, bajunyo lah dituka, kiswah namonyo, aka malatakan batu tu, batangkalah kapalo suku. Di Kuranji di Pauh ko nyiak mamak limo suku yo, Pak. Abang ko tibo di Padang, salapannyo, sia tambahnyo nan tigo tu. Ambo tanyo ni tu, Pak, ndak mau urang berang, urang ko, cek, kalau disabuik tu, cek. Sabananyo Padang ko limo sukunyo, cek. Ambo caliak di suduik Nurul Iman, nyiak mamak salapan suku. Ya kan? Tapi ndak mau nyo nyabuikan sia nan tigo lah tu. Tapi ambo lah tahu. Ndak disabuik nah lah tahu ambo. Walaupun ambo urang Darek. Ambo rajin batanyo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, yang saya muliakan. Nan kecek suku Caniago, inyo nan berhak meletak batu tu. Kecek suku Sipanjang inyo lo. Kecek Sikumbang inyo lo. Ya kan? Kecek urang Melayu inyo lo. Batangka, bakariarang. Ah, kato Nabi, "Mak Niang, Mak Tam, Mak Tek, Mak Jang." Ya kan? Nah, di awak di Padang kami tu, kalau kaliang mamak tu Mak Tam tu. Kalau putiah sarupo rabuang, Mak Utiah. Kalau kuniang, Mak Uniang. Kalau pendek, ya kan? Mak Tek. Ha. Ya kan? Ha. Manjang kalau tinggi tu. Ha. Kok baitu baanyo, kecek Nabi. Bagaimana, Muhammad? Sia nan dahulu datang ka masjid subuah bisuak, inyo malatak batu ko. Ndeh, alhamdulillah. Ndak takana di kami co itu doh, Muhammad. Engkau masih muda, tapi pikiranmu dewasa. Kito dangan sakecek Muhammad ko yo, sia nan dahulu ka masajik bisuak, tu malatak batu ko. Rupo urang ko nyo ingin malatakan juo. Indak lalok-lalok nan barampek suku tu doh. Nyo barundo malam tu. Tapi samo tibo lo di musajik pagi. Tapi indak tangka nyo lai doh. Bab itu, nyo lah kacolongan. Ah tu, Nabi lah dahulu tibo. Ah, keceknyo, barampeknyo takana sadonyo. Ruponyo awak lah talambek, walaupun awak samo tibo, tapi talambek. Talambeknyo sia? Tu ah, Muhammad lah duduak di dalam. Iya kan? Karano inyo nan dahulu masuak musajik, inyo kito suruah malatakan. Iya kan? Akalah Nabi ka malatakan tu, Pak. Lah, amuah Nabi co itu sae. Nyo pakai sorban ko, ah. Sorban ko kan basuduik ampek ko. Anyo kambangan sorban ko. Anyo suruah mak niang mak itam manjang di masjid cik sorang. Suduiknyo. Anyo latak batu di tangah. Angkeklah mak niang. Sanang ndak ati urang tadi? Sanang, sadonyo bisa mangkek tak? Tapi ka malatakan ka tampeknyo tu bana, Nabi lai, "Engkau lai Muhammad, tu hak engkau." Tapi lai jadi urang tu batangka lai. Ah, itu nan ka dipakai sipaik jadi niniak mamak, ndak manjual tanah ka Cino doh. Iya kan? Lai tadanga niniak mamak tu. Cino ko sabab bara nan laweh tanah, bali mah, bara ka dijua. Macam itu, Pak. Nyo lapehnyo ka awak jo baliak gaji ko mah. Ya kan? Ha, tu. Ya kan? Tapuang ndak taserak, rambuik indak putuih. Ula mati, pangalan ndak patah, aia ndak karuah, baniah ndak lesok. Itulah seorang Muhammad. Pantas Allah mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, menjadi rahmat bagi seluruh alam. Diselesaikan Nabi secara bijaksana itu, dia berusia muda, raso tagak bapayuang awan urang tu, Pak. Nan bak mandi di anak sungai. Raso disiram aia mawa nan bak diureh pati santan, sanang anggoto katujuahnyo. Karena apa? Kebijaksanaan seorang anak muda yang calon rasul. Itulah dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambo doaan apak-apak nan maikuik baliau, samo jo baliau di sarugo nanti. Nah, salah satunyo urang nan maikuik Nabi tu, nan mamanjang jangguik. Nah, jadi nan tak bajangguik, panjang lah lai. Iya kan? Nabi mamaliharo jangguik, Pak. Nyo nampak kecek kami nan bajangguik ko kambiang. Iya kan? Ko manjalankan sunnah Nabi ko mah, apak nan alun ko bajangguik lah lai. Alun nan apak maluan, apak lah gaek jo mah. Iya kan? Ah, jangan maluan. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak ibu. Ambo sari indak lo amuah bajangguik ko lo, Pak. Diundang urang mangaji ka Parabek. Sekolah Parabek tu, ah. Banyak urang Padang tu sekolah Parabek tu, Pak. Ulama-ulama dulu. Urang Limau Manih banyak sekolah Parabek. Hanyo bawa duduak ambo ka kantua sudah mangaji dek guru tu. Nampaklah tigo bersaudara nan samo sekolah di Makkah. Samo manuntuik ilmu di Makkah. Syekh Ibrahim Musa, Syekh Sulaiman Rusuli, Nyiak Canduang tu. Syekh Ibrahim Musa, urang Parabek. Syekh Muhammad Jamil Jaho, urang Jaho Padang Panjang. Iya kan? Aco caliak dek ustaz foto urang ko aja. Kiro urang tu bajangguik saketek. Ah, panjanglah jangguik ustaz saketek. Atau engkau mau panjang? Manjalankan sunnah nah. Nan tak bajangguik ko bajangguik bisuak lai deh. Jan takuik lo ka dicemehan urang. Ya kan? Ya, Pak, jangguik deh. Nah. Doaan se ambo sehat yo, Pak. Jan disumpahi ambo ndak. Mudah-mudahan Apak sehat pulo. Taat sajo baibadat. Ambo indak di musajik ko se awak andaknyo batamu doh, Pak. Ya Allah, patamuanlah kami jamaah Masjid Raya ko, ya Allah, dalam sarugo nanti. Ndak lanteh angan kami masuak narako doh, ya Allah. Masuakan jamaah ko ka sarugo sadonyo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji lalok, ya Allah. Ya kan? Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.